Bom dia nha povo, mau ki stadu? Korpu riju? Gosi N sen papia ku nhos un asuntu sériu. Más di 95 pur sentu di artista ki oji izisti na Kabu Verdi, di li 5, 10 anu es ka izisti komu artista. Grandi parti di artistas ki ten na Kabu Verdi, di li 20, 30 anu ningen ka ta lenbra ma es izisti. Grandi parti di pesoas ki ta fla ma es ten 10, 15, 20 anu di karera na múzika ô na arti na Kabu Verdi, es ka ten karera na verdadi. Es ka ten karera. Es ka ten karera pamodi es ka ten regularidadi di spozisons ô di di spetaklu, es ka ten karera pamodi es ka ten diskontu pa siguransa sosial, es ka ten karera pamodi es ka ta paga inpostu, es ka ten karera pamodi es ka ten un planu komu trabalhador do setor das artes. Enquanto ministru, foi kel-li nha prinsipal preokupason ao kria statutu di artista. Ma kel-la, kada un ta jiri mo ke kre, ou seja, adezão ao statutu di artista ou formaliza bu kondison é un disizon própriu. É sima bo bu disidi si bu ta trabadja pa otra pesoa ou nau, ou si bu ta trabadja por konta própriu. Statutu di artista, sima bu ta ta imajina, é un statutu di trabalhador autónomu. Abo é un privadu ki ta dizenpenha un papel di artista. Bu pode ten kontratus pontuais ku organizasons públikas ou entidadis, ma komu artista so bu ta ten karera si bu disidi ma bu sta ba ten un karera i diklaral piranti peranti finansas. Enkuantu ministru ten kuzas ki N ka podia flaba pesoas, ne? Pamodi pesoas sta ba na bo ku ses projetu, bu ta konselha-s tudu gratuitamenti pamodi kel éra nha trabadju enkuantu ministru. Akonpanha-s, N ta disidiba alguns finansiamentu pa alguns projetu di akordu ku interesi públiku du stadu di kel projetu i mi sempri foi un motivador di pesoas. Nunka N ka ta fla pesoas, odja, bu ka ten talentu, pamodi é ka mi ki ta disidi si un pesoa ten talentu ô nau. Pô, pesoas pode ten poku talentu, mas ku txeu isforsu es konsigi ten un obra, es konsigi dizenpenha trabadju. Izersísiu, nu faze izersísiu. Kantu artistas ki surji na anus, final di anus 90 ki ainda oji izisti? Faze konta? Nu ten alguns bandas, konjuntus muzikais ki di vez en kuantu ainda ta atua, ma é un kuza txeu intermitenti. Kantu artista? Kantu artistas ki surji na anus 2000 ki inda es é artista ki ta faze múzika, ki ten un regularidadi, ki ten karera? Kantu? Kantu di kes artistas ki parse ultimamenti li ki nhos atxa ma di li 15, 20 anu es ten palku? Nton, ka nu papia di artistas di karera si bu ka ten di faktu un planifikason, un disiplina di trabadju, si bu ka ten bu diskontu pa siguransa sosial. Kel-li é últimu pontu des rifleson li spesifikamenti. Pa mi, kuza ki más ta daba mi dor é odja artistas ki di faktu públiku konxe, públiku dja kustuma aplaudi, públiku dja kustuma apoia, sen ninhun sustentu ora ki es txiga final di ses vida. Pamodi? Pamodi pesoas ta konfundi subi na palku, kanta, ganha kel dinheru, pô na bolsu ku karera. Si na final di bu vida bu ka ten un reforma, si na final di bu vida bu ka ten popansa, Si na final di bu vida bu ka ten investimentu, sinplismenti bu ka tevi kareira. Kel-li é kel verdadi ki más ta duê bu fla pesoas. Bu ka ten un kareira, nha fidju. Bu kanta, bu pinta, bu faze spozison, bu bu reprezenta Kabu Verdi, entri aspas, purki grandi parti di kes pesoas ka reprezenta Kabu Verdi. Ha? Kel-li é más un ekívuku ki nu ten ki fla. Pesoas, pa mi, un artista, óra ki ta pega un avion, ta ba kanta na Luxemburgu, na Fransa, na Inglaterra, na Merka, el é ka sta ba representa Kau Verdi. El é, é sima un enjenheru, sima un médiku, sima un psikólogu, sima ki ta bai trabadja na otu país. Bu ka pode faze-l na un lójika di N ka ta organiza nha vida, dipôs Kabu Verdi ta ben toma konta mi. Nau, é ka si, ka ta izisti. É klaru ki Stadu ten pensãu spesial i mi sénpri nu pensa-l komu algu ki é provizóriu pa algun tipu pa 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 kes artista ki kumesa muitu tenpu atras i ki di faktu ka tinha es perspetiva di arti komu karera né. Nton pa fla nhos o siginti, o mais difisil di bu ten un karera é bu ten é bu kria un sistematika di di kustus, kuze ki ta kusta pesoas kontratau, bus kustus, kuze ki bo bu ta gasta pa bu ser i pa bu sta na kel profison, bu kapasidadi di investimentu, bu kapasidadi di planifika tempus en ki bu ta en ki bu ka ta ten tantus konsertus ou tantu spozison ou tantas vendas, é planifika sima un kualker profison. kal ki é bu kal ki é bu prósimu spasu. Txeu algen ta dexa di ten susésu ô vizibilidadi non pamodi es dexa di ten talentu ô ideias, ma sinplismenti pamodi es ta dexa di ten rekursus pa es invisti na ses própi karera. Nhos intende? Nton, kenha ki ka sabe faze kela ka ten karera. Ka nhos skese nunka kela. Ten pesoas ki nes mumentu tene un iluzon ma es ten un karera na ária di múzika, pur izénplu, ma es ka ten karera. Es ta, es ta, es ta num mumentu en ki es pode aproveita kel vizibilidadi ki es ten komu oportunidadi pa es kria un nomi, un marka um, i, i, i invisti pa futuru. Nton, eh, N ta tirmina es vídiu ta pergunta nhos, kantu artista ki nhos konxe, ki nhos gostaba, ki fika pa kaminhu pamodi es es ka invisti na ses própi kabesa? Porque kel ideia ma N ka apoiadu, stadu ka dan, kel-li ka dan, é kuza más ridíkulu ki ten. Si bo é un artista i bo é un kriador, bu ten ki ser un enprezáriu. Ami N ta odja pa panorama muzikal di oji, N ta odja 5, 6 nomi ki N ten serteza ma di li 10, 15 anu nu ta kontinua ta obi ta papiadu del. I ten pa i, sen dúvida, dja N skrebe la, uns 20, 20, 30 nomi ki oji ten susésu, ki oji ta papiadu del, ki oji é konvidadu pa kuazi tudu festival. i ki N ten serteza absoluta ma di li 15, 20 anu ningen más uh, ka ta obi papiadu des. I dipôs, klaru, e, di li 20, 25 anu, e ta ben parse ta fla si, ah, fulanu di tal komemora 30 anu di kareras. Ki karera? Ki karera? Pronto, ta spera ma si da pulémika é pa nu pensa i non pa nu sta li na koba dua, ok? Korpu lixu, nu bai.